ya englong along non ilitum thek ponlong lo la sum hamaya englong along ilitum kaprek arnam dhorom along ilitum kardom kardi pondolo la son thak sin non ilitum thek ponlong lo ilitum na kumhri along la dok timong along son thot ilitum thek ponlong la pen so hawar along pisar phusar la pen usu gibi chi tum sa timong along besele si pulo la se alang litum la dak pisar phusar to pen than pon ateng pulo tang te la so along la pen hakoko hud pisar phusar adin hud bang ke la soke timong akereng besi pulo la dak su anglong long wang mat pini arni an ke la so englong long arlong na seplang dat lo non ilitum thek ponlong lo chingli pi kangjang la pu phu dolo ayat dolo la non ilitum thek ponlong lo la non stami penang an pine kibisas atumdu kibisas he tumdu dok tahai sebai nalitum la so ke pot ke kroi nalitum kibisas se beni lin thane khedelo wai fistara pen nitum ki chini ateng pulong te la pen pa chini tu ateng pedang te mo arni siba ke la so arlong kereng abang puthot akereng timong kereng seplang thui busi alang litun pa chini dun